Hai ripengrang, ia angni gitalgipa video-na changsatai rimchaksoa na·simang sakantikon, na·simang nia Cheran Technical channel-ko, na·simang angni channel-oniko dingtang dingtang skiani video-rangko man·soenga. Da·aloba anga na·simangna maikai, na·simangni mobile-oniko video-ko niengon tangka kamaina gita man·achim, anga iako video tariatenga. Na·simang video-ko bon·e niangbo, jedakode na·simang uie ma·sie ra·angna gita man·gen mo. Ia video-ara an·ching maini agangen, minit baitaba minit mo, minit 5-ba, minit 3-ba, minit 10-ba, baitaba second-rangko mesoka mo. Iani kri na·simang tangkarangko man·gen, iano tangka on·soa donga. Gong 6, gong 7, gong 10, gong 5, 20 mo. Indake dingtang dingtang 50-rangba, gong 2, gong 3-rangba mesoka, iani kri second-rang donga. Na·simang iako video-ko bon·e niengon, na·simangna iano enroll ine nakatgen, iako na·simang click ka·atna gita nanggen, uno na·simangni tangka napgen mo. Uko na·simangni bank account-ona na·simang oke jakkalna gita man·gen. Na·simang video-ko nibo aro na·simang tangka kamaibo, mobile recharge ka·bo mo. Aro gital manderang donggenchimode angni channel-koba subscribe ka·jole dakchakatpachina sakantikon mol·molata. Na·simang video-ko niengon full screen-o nibo, ong·jaode na·simang pengchenge nikgen mo. Da·ode an·ching skiani video-o sajok, unigimin na·simang full screen-o nibo. Da·o anga na·simangna ia angni WhatsApp-o angni share ka·atgipa donga mo. Iako na·simangna click ka·e mesokatgen. Da·ode anga na·simangna ia link-ko click ka·e mesokatgen. Na·simangba indake click ka·na gita man·gen. Anga description-o ia link-ko anga on·atenga. Na·simang angni description-oniko click ka·enba na·simang register ka·e na·simang nina gita man·gen mo. Click ka·atenga. Click ka·atengon na·simangko indake rimbagen. Anga na·simangna iano zoom ka·atna indake. Mo, da·ode iano na·simangna ia sokbagen ia register mo, register ka·atna gita nanggen iako. Da·ode na·simangko indake rimbagen. Anga na·simangna iako indake zoom ka·atna mo, on·tisa iano na·simangni bimingko mo, iano skanggipa aro ia gnigipao password tarina nanggen. Aro gittamgipao repeat password, iano maiko doka, iakon dokpilna nanggen, na·simangni email aro first name, last name mo. Nikode ino dokmanani ja·mande na·simang ia register inggipako sikdepatna gita nangaignok. Anga na·simangna da·o dake mesokatgen, na·simang iako niangbo mo. Na·simangna iano biming see mesokatenga mo. Anga angni bimingko seatenga, PINA, Pinaji mo. Indegimina iano password tarina gita nanggen. Iano na·simang iano jekoba mo, inde dake dokatna gita nanggen. Iano na·simangni password dokgimin apsankon na·simang ianoba iano my password-ko doka, ianoba apsan repeat password ikon dokpilna gita nanggen mo. Anga na·simangna iano da·o email-ko dokatenga. OFFICIAL mo, official Rangsa mo. RANGSSA Rangsa 1 gmail.com mo, @gmail.com, GMAIL.com mo, .com. Da·ode iano first name, second name dokatabejok, PINAJI, Pinaji, angni bimingko dokatenga, CHARAN mo, Charan. Da·ode password-ba dokmanaha. Da·ode password dokmanani ja·man na·simang iano register inggipako click ka·atbo, na·simang ong·aignok. Click ka·ataha. Da·ode indake re·bagen, na·simang iano inde dake mo. Iano na·simang da·ode an·ching video-ko nie nina. Iano video start watching mo, iano click ka·atna gita nanggen. Da·ode anga zoom ka·atna, nibo ia. Iano mo, ia gong 6-niba donga, gong 6 ana 8-ni, gong 5 ana 8-niba donga, gong 4-ni donga, gong 3 ana 8-ni donga, gong 6-ni donga. Mo, indake. Anga na·simangna dam komi iako ta·rake, jedakode an·chingna second ta·raken mo. Anga iako na·simangna da·o wate mesokatgen, ia gong 2-gipako wate mesokatgen ne angane. Iako click ka·atjok. Da·ode ia start view ingipako click ka·atbo. Click ka·atjok. Da·ode mo, ian second, ia. Da·o an·chingni video niani, ia second. Ian mo, ia. Da·ode, ia second iangengon, ia second bon·na gita nanggen mo. Iano bon·aon na·simangna iano enroll ine nakatgen, iako na·simang click ka·na gita nanggen mo. Da·ode, angni account-niko na·simang niatbo, ia 0 ne, amount inggipa 0 ne, ia. Ia 0 dongaba mo. Indiba, iako niani ja·mande iano gong 2 na·simangna mesokgnok, anga da·o na·simangna mesokatgen proof-na gita mo. Video-ko cut ka·ataha, da·ode na·simangna iano on·jok mo, ia nibo enroll, iako click ka·atna gita nanggen. Click ka·atjok. Da·ode anga iako zoom ka·atna mo. Da·ode na·simang iano indike gong 2 sokbajok ango. An·ching gong 2 man·gipa video-ko nia mo. Gong 2 man·jok aro na·simang nitaina ong·ode iano indike continue inggipako click ka·ataibo video-ko aro na·simang click ka·e niangtaina gita man·gen aro na·simang tangka kamaiangna gita man·gen mo. Na·simang jen somoio na·simang tangka withdraw ka·na gita sikengjok, na·simang iano withdrawal the money inggipao click ka·enba na·simangni bank account-ona ba na·simangni PayPal-ona mo click ka·na gita nanggen. Anga mesokatna. Click ka·atjok withdrawal-ko. Da·ode nibo ia Visa, ia credit card mo. Da·ode PayPal donga. Da·ode to Bitcoin donga. Da·ode to a bank account mo. Ia bank account-rangona kulina gita man·gen. To website union, ia dingtang dingtang dakgiparangona na·simang, na·simangni video-ni tangka man·gipako na·simang withdraw ka·na gita man·gen mo. Na·simangni downline-na gita na·simang video-ko ripengskana share ka·bo. Ia video-ni ba ia link-ko na·simang ripengskana share ka·bo. Jedakode nang·ni link-oniko uamang link-ko click ka·enba uamang video-ko nigen. Uano na·simangni, na·songni downline ong·anggen mo. Indake na·simang tariangna gita man·gen. Na·simang video-ko namnikenchimode na·simang like ka·na aro subscribe ka·na aro share ka·na gualpanabe. Iarangsan da·alni video-de aro na·simang video-ko niengon na·simang mitelpilani gita subscribe ka·nade mamung dakeba gualnabe aro video-ko niengon na·simang subscribe ka·an baksa na·simang bell icon-koba sikdepbo, na·simang all inggipao donatbo, jedakode angni gital gital video-ko upload ka·atengon na·simang angni channel-oniko video-ko niksona man·a gita nisoenggipa pilakkon mitela.